La petite sirène, un conte d'Anderson. Au fond de la mer, dans un palais de corail, vivait une petite sirène. Comme ses sœurs, elle avait de longs cheveux et un corps qui finissait par une queue de poisson. Comme elle chantait à merveille. Comme elle avait un jardin qu'elle entretenait avec soin. Mais dans le sien, il n'y avait pas de fleurs extraordinaires. Il y avait seulement la statue d'un jeune homme vivant sur terre qui était tombé d'un bateau. Chaque jour, elle le contemplait et rêvait de le rencontrer. Lorsque la petite sirène eut 15 ans, ainsi que ses sœurs en avaient eu le droit avant elle, elle monta à la surface des flots pour découvrir le mystérieux monde d'en haut. Coiffée d'une couronne de nénuphars, légère comme une bulle, elle nagea jusqu'à voir le soleil qui se couchait. Elle respira l'air frais du monde d'en haut, près d'un superbe trois-mâts illuminé par des lampions et d'où s'élevait de la musique. Sur le pont, elle découvrit des personnes richement vêtues. Mais elle n'eut d'yeux que pour une seule, un prince qui ressemblait à la statue de son jardin. La fête sur le vaisseau battit son plein. Des feux d'artifice furent tirés. Ils illuminèrent le ciel et retombèrent en pluie d'or sur la mer. Ensuite, les lampions s'éteignirent et le silence se fit sur le bateau. Soudain, le vent se leva. Des éclairs zébrèrent le ciel. Des vagues hautes comme des montagnes s'abattirent sur le navire. Il craqua, il perdit son mât, il sombra. Longtemps, parmi les vagues déchaînées, la petite sirène chercha son prince. Enfin, elle le vit, les yeux déjà fermés. Mais il vivait encore. Alors, le tenant contre elle le ramena vers le rivage. Tandis qu'au matin, elle l'allongeait sur le sable, des jeunes filles sortirent d'un proche jardin. Vite, la sirène alla se cacher derrière des rochers, et de là, elle les vit se précipiter vers celui qu'elle aimait. Voilà qu'il rouvrit les yeux, leur sourit, et elle en fut tout attristée. Assurément, le prince croyait que ces demoiselles l'avaient sauvé. Sans pleurer, car les sirènes ne versent jamais de larmes, elle regagna son palais sous la mer. Mais chaque jour, elle remonta à la surface dans l'espoir de revoir son prince. Or, elle ne le revit pas. Sa seule consolation fut de serrer dans ses bras la statue qui lui ressemblait. Elle finit par dire sa peine à ses sœurs, qui la répétèrent à d'autres sirènes, qui, elles, savaient où vivait le prince. L'apprenant enfin, la petite sirène songea. Je ne veux pas rester sirène, mourir à l'âge de 300 ans changée en écume de mer. Je veux être comme les gens de la terre, avoir 2 jambes et être aimée de mon beau prince. Une nuit, tandis qu'il y avait fête au palais, elle s'en alla trouver une sorcière qui vivait dans un gouffre où grouillaient 1000 pieuvres, 1000 serpents. Bravant sa peur, elle fit sa requête. Si tu bois ce breuvage sur une plage, tu perdras ta queue de poisson, dit la sorcière. Mais à chaque pas, 1000 aiguilles te piqueront les pieds. J'accepte, dit la petite sirène. Si le prince se marie avec une autre, tu deviendras écume de mer. J'accepte, redit-elle. Et pour me payer, il te faut me donner ta voix. J'accepte, répéta-t-elle. Lorsque la petite sirène atteignit le rivage devant le château du prince, elle but le breuvage et sa queue de poisson se métamorphosa en 2 fines jambes. Comme elle était nue, elle se couvrit de ses longs cheveux, puis fit quelques pas. Ce fut comme si elle marchait sur 1000 aiguilles. Mais à cet instant, apparut le prince. Il lui sourit, lui demanda qui elle était, d'où elle venait.
Elle ne put répondre puisqu'elle avait donné sa voix. Cependant, il la prit par la main et l'emmena dans son château. Il la trouvait si belle qu'il la vêtit d'habits de soie, qu'il dansa avec elle, qu'il devint son amie. Chaque jour, la petite sirène s'attachait à lui davantage. Mais hélas, il ne devint pas son mari. Ce fut une autre qui l'épousa parce qu'il crut reconnaître en elle celle qui l'avait sauvé. Pourtant, la petite sirène ne se transforma pas en écume de mer, parce qu'elle avait tant souffert à marcher et danser sur des aiguilles au soir des noces. Alors qu'elle se jetait à l'eau pour mourir, des myriades d'êtres transparents vinrent à son secours. C'étaient les filles de l'air, qui étaient d'une grande bonté. La petite sirène, comme elle, devint transparente, puis invisible. Elle alla baiser le front d'un prince et d'une princesse qui s'étaient mariés. Cela fait, elle sauta sur un nuage rouge qui l'emporta dans le ciel. Nous étions 6 princesses jouant au fond de l'eau, et nous chantions sans cesse pour charmer le matelot. Chante petite sirène, voilà un beau bateau. Chante petite sirène et charme le plus beau. Et charme le plus beau. Mais voici qu'un orage fit sombrer le bateau. Voilà tout l'équipage couler au fond de l'eau. Plonge petite sirène, voilà un beau bateau. Plonge petite sirène et sauve le plus beau. Et sauve le plus beau. J'ai sauvé mon beau prince, il ne veut pas m'aimer. Au fond de sa province, il va se marier. Infortunée sirène, ton sort est bien amer. Viens donc conter tes peines aux vagues de la mer, aux vagues de la mer.